Hello everyone, this is K Naga. Apni khan sab manu ke notun update te welcome kuri ase. To ahibi, aji la khobor start kuri ase. Aji laga first khobor tu eneka janai di ase. The All Nagaland Taxi Association's headquarter Kohima pra sab laga district unit khan ke direct aro inform kuri ase. Date 18 November te All Nagaland Taxi Association's Rising Day cum Annual Picnic kuna mani bole ase. Itu karne itu president pra sab manu ke inform kuri ase, itu district unit khan ke same day te sab manu bi annual picnic lobole karne janai dise koina itu bi apni khan ke janai di ase. Aro itu la opor te All Nagaland Taxi Associations khan pra general public ke request kuri ase, itu laga din te taxi na bera bole ase, itu karne itu la inconvenience tu bear kuri dibole karne tai khan pra request kuri ase koina itu bi apni khan ke janai di ase. Aro bi koi ase, All Nagaland Taxi Associations khan pra konba takhan la members itu laga din te berai thakishe koile, nahole bi konba gari khan itu laga advantage uthai kena itu la din te taxi nisna berai thakishe koile tu, itu takhan laga rules tu violate kuri ase. Itu karne takhan norms laga, takhan laga associations khan laga norms hisab te penalties lobo koina itu bi sab manu ke janai dise koina apni khan ke janai di ase. Aro second update tu eneka janai di ase, itu tu bishi manu tu huni thakibo, hoile bi konba tu na huni thakibo, itu karne ki ase update di ase. Itu ki ase koile tu July 2014 pra July 2019 tak moikhan laga Nagaland laga governor kuri kena aha, ta laga nam tu PP Acharya tu Ja Gali ta laga ghor pra Mumbai pra 5:30 AM te life tu khotom hoise aro muri jaise koina itu bi apni khan ke janai di ase. Aro tai laga years tu 92 hoise koina itu bi apni khan ke janai di ase. Aro next khobor tu eneka janai di ase, Animal Husbandry and Veterinary Department laga new directorate building Peizocha Kohima te bana tu, notun building bana tu, Ja Gali advisor Kayito Kinimi pra inaugurate kurise koina itu bi apni khan ke janai di ase. Aro itu bi janai di ase, advisor Kayito pra inaugural laga function time te Animal Husbandry and Veterinary Department khan karne tu itu laga din tu bishi ekta pleasant, ekta bhal din, ekta memorable day ase koina tai pra itu bi janai ase koina itu bi apni ke janai di ase. Aro tai pra itu building tu complete kura karne tai laga express gratitude tu moikhan laga Chief Minister Neiphiu Rio ke di ase koina itu bi janai ase koina itu bi apni ke janai di ase. Aro bi itu la opor te koi ase, Director of Animal Husbandry and Veterinary Services Department Doctor Nzangtang Inzung pra koi ase, takhan itu journey start kura tu, itu notun building banabole start kura tu dusra reason karne nahoi, hoile bi itu takhan laga old, itu purana jaga te jaga nai koise, space kamti ase koise, itu karne takhan itu notun building tu banabole start hoise koise. Aro itu notun building tu ketia pra initiate hoise koile tu May 18, 2013 pra itu initiate kura la ase koina itu bi koise koina apni khan ke janai di ase. Aro next update tu eneka janai di ase, itu Elon Musk pra koise, tai tu dunia te sabse dhun manu ase. Tu tai pra koise, itu Israel khan tu itu problem tu khotom hobole mon jai koile tu, itu Israel khan tu Hamas la members kiman ase, itu khan sab bisaribo lage, aro murai dibo lage, nahole bi jail te lagabo lage koina tai pra itu koise koina itu bi apni ke janai di ase. Aro tai pra itu bi koise, takhan itu Israel khan pra unless and until eneka nakura tak tu, itu Hamas khan tu khotom na hua tak tu, takhan eneka war kuri kuri charile bi aro bi ahi thakibo koina tai pra itu koise koina itu bi apni khan ke janai di ase. Aro next khobor tu eneka janai di ase, Peren District Congress Committee khan tu takhan la office bearer, new office bearer tu November date 3 pra elect kurise koise, hoile bi takhan pra inform kura tu Ja Gali Friday din te he inform kurise koina itu bi apni khan ke janai di ase. Aro NPCC khan pra koa hisab te itu takhan notun office bearer elect kura tu ketia takhan Peren District Congress Committee khan general meeting thakise, itu Samziuram Jalukie te, itu time te takhan elect kurise koina itu bi apni ke janai di ase. Tu takhan newly elected office bearers members khan tu itu khan ase, takhan la nam khan tu apni khan bi sai lobi. Aro next khobor tu eneka janai di ase, itu kuntu Pakistan khan pra India manu fishermen khan ke, itu mas dhura khan ke, bishi manu ke dhuri rakhise koise Pakistan te. Itu ki karne ase koile tu, itu India laga border par kurina takhan laga phale te aha karne itu dhuri rakhise koise. Hoile bi ki ase, 80 manu tu ja kali Friday din te etu Pakistan khan para release kuri dishe, that means chari dishe koishe koina etu bi apni khan ke janai di ase. So guys, aji laga update tu iman tak hi hobo. Thank you so much for watching. Aru apni nijor nijor laga kam ja homai de hoile bi Isor para hi apni khan ke bless kuribo dibi de, koina etu bi apni khan ke wish kuri ase. To moikhan aru next video te log kuribo. Till then, take care.